Tini orang tahu nih bagai fresh media no di hina nangka. Kini 12 tarik 12 Jun kini Bobagrani orang ni mangkung sanggo kini sini Khairpur blok komiti bai dua jejak kini kaca kutung kotor ma panda bai tongo abon bagai khanayo je BJP ro oro sini Bobagrani mangkung sanggo je BJP ro boro oro gathering je khai meeting khaileng mani sini Bobagrani mutino no borok thanai je 2019 sini Bobagrani mutino borok guli kokha sungje siye no protest khatini kini borong no jagao mangkhang bihakari oro meeting khailangka sini dopani borong oro pore khanya bagai oro meeting khaila aboni bagai sung palta jababrona bagai sung tini 12 Jun sung tini oro sini tipramo thani engai sung tini humlung elakar sini Khairpur blok boy lojijak sung tini oro kotor ma lokothum panda sujaka sung no BJP ro sung palta jababrona bagai abon bagai sung tini oro kotor ma kaisa mas gathering sung o amsaini joto lokorong no khaganang lokorong no Bobagrana hampunai lokorong no sung sanamo tongo joto no phaibedi khabai kham manjulai sung tarsa tini oro borong ni sai borok kobang maka sung lokothum panda khai phunai abon bagai sung tini oro uthum lainai diporni duitani bising sung oro bising uthum lainai sini senior leader ro kotor kotor phaibinai o jago sini dasudi tongo sini senior leader sini town community ni sini youth dok tongo joto no sung sini Khairpur blok committee miloi oro sung mas gathering sung tini asu oro uthumai tongo abon bagai oam seni korong na hanya hai khabai khonyang mo tongo joto no oro phaiai manja phaibide sini senior rok sini leader rok suno bom hai kok kasar mang amuk khana paina bagai ang oam seni korong no khabai khubai koyu Bobo sabo orang program attend khai pani bobo ne ta oba. Oro attend khai pani sini বিরোধী দল ni sini leader sini sar Onimesh Debrma tai sini ro phanyai sini local MDC tai sini ro phanyai sini Takarjala ni sini MLA sar Bisit Kolai tai sini Mandai ni madam phanyai madam Sapna tai sini Golagate Gonke sini MLA sini sar Manok phanyai tai sini Romindro sar sini tabuni PM Pedal bob sab phanyai abon bagai ang omno konyamo sungo joto khagna lukurok oro joto phayai ini diporni dutawo oro gathering mano phayna bagai Orang ke situ Khairpur blok ni sing da berpuna nate alka jangan ni bodo final. Oro suno lua jinana bagai ege suno sini Khairpur blok no daitto rokha abon bagai sini oro duita constitution phanai mandai ni phanai Takarjala phanai tai sini Khairpur constitution ni borok phanai